Phung kaham jotono no, tabuk hwnkhe chwng iko tini youth work day khlaina bagwi basing oro phaijak, hwnkhe chini mothani sikla rok, Borkathal Baptist Church ni sikla rok youth work day khlainai bini oro, hwnkhe tabuk kisa watwi tem tem wai tongma bagwi oro bini dogano habwi kisa rest khai tongkha ta. Hwnkhe chini je sikla rok bo joto phaibai sukya kho bwla, hwnkhe jotono no naisingwi tongo. Hwnkhe yango tongo, ri nailai tongo, ang norokno kisa phunukgano. Iko yang hwnkhe bachwi songwi ri nailai tongo. Bachwi ya bai song tai ko. Bai, yang bai dogandar. Bai se mo khe ang bai. Hwnkhe dogan saka kisa. Dogan saka kisa. Dogan saka kisa phunukgano. Yang saka. Yang bai aswk kun kwrwi karon oro bo aswk tongya ta. Omo hwnkhe doganni manwi rok. Aswk to oro manwi tonliya dogano hwnkhe to. Yang hwnkhe borokni buma bwsani photo rijak. Yang khe photoshoot choli tongo. Borkathalo kaisa no tongo, aswk AC gwnang facility tai kunu jaga manglak. Yango tongo dogano Naran bai. 100 jat bo tongo, 150 jat bo tongo. Hwnkhe yango camera bo tongo, hwnkhe tei bwswk sa pura. Chwng obo ang thasing nokno samani photo hwnwi ang bo kaham khe naijakya. O gori si gori. O gori no sa ang khe photo tongo, ang obo khel kwrwi ta o je wngkono. Tea break. Tabuk si, ai. Tabuk si no joma rok sok bai oi koi yango. Tabuk si chini asol president rok, vice president rok sok pai o. Hwnkhe yango bwrwi bodol rok hwnkhe to rest khai cha nwngma paiya kho borok muri chalai tongo. Mai twi chabai rest khai tongo, hwnkhe ang simi se mai masa ya kho oro tabuk. Yang joto rest khaijak. Nok malik. Terrace kisa nai yang kai nai legi na tam tam tong. Yang hwnkhe ko chwrai tukujaknai tangjak. Mo hwnkhe to dogan rok nukho na. Yang hwnkhe khaklo se kaijak ble. Khaklo se waisa no. Thaiba tong ble oro se khaklo kwrak kwrak ba. Kwsrang khe ni khe phano sai tong man tai ko. Watwi o ekdom sala rwmai yang thangkha. Samung hung pai tini youth work day khlaibai yakui tukubai tabuk hwnkhe tukubai tukui pai drop hwnkhe iko mami songno cha nungna hinwi thang tongo. Mami tongo yang bini baby tongo. Hai. Ni dara ni vlog no hai ni mama. Tak bong no cha nungnai hwnkhe chwng bong no thangwi phunuk siwano. Sarik iko watwi jora ba cha nunglaina bagwi aswk laijak ta chalai tongo. Hwnkhe kutung kutung o chini yango bakery ni tumani. Hwnkhe chwng tabuk cha nunglaigwna. Horni chamung tabuk. Mairango tongo, obo hwnkhe pun bahan, lemon, muya, carrot. Yang khe manai bai tamo kamo wak bahan. Yang khe sidi gudok hwnkhe tini first class no. Oro bondo simi absent wng si utai joto tini pura. Buma kwrwi mane? Manai. Manai. Hwnkhe aswk nong sinai, hor kaham. Oh.